kõrgpõlves olete te kõik hoidnud kaleidoskoopi käes, kus need pisikesed, tükikesed, ilusaid imekauneid klaasikilde sees ja natukene keerad ja tuleb uus muster. Ja nii on ka meil. Susan kirjutas igale pillimehele, solistile kokku 38 kildu. Ehk siis fragmenti sellest muusikast ja andis täitsa vabad käed. Mis järjekorras? Milliseid kilde sa mängid? See lugu on ainult täna selline. Kui me mängime homme, võib-olla tuleb teine. Thank you.
wanted to thank all the ringers and the instrumentalists and the directors involved in this. I don't know that you know what a treasure you have in her and this group. These group. These ringers are first-rate, fabulous musicians. All of them.